Hospital Rejionál Baucau la hala'o ezame radiográfiku durante fulan lima ona. Hahú husi fulan Agostu tinan 2023 to'o Maiu fulan Janeiru tinan ne'e, odamatan ba sala radiolojia grave, hodi labele halo atendimentu, hasai raio-X, obrigadu pasiente sira tenke transferénsia ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi hasai raio-X. Diretór Apoiu Diagnóstiku Hospital Rejionál Baucau, Francisco Armando hateten, halo ona pedidu ba Ministériu Saúde, maibé seidauk iha resposta ruma. Raio-X iha ne'e la'ós tanba ita-nia mákina raio-X mak aat, maibé ita-nia mákina ne'e di'ak, ninia funsaun ne'e di'ak tebes. Só ke ita iha problema mak iha ita-nia odamatan, tanba odamatan ne'e nia iha 1 ton resin ninia todan, ne'ebé ita labele foti tidin bá tidin mai. Durante ne'e ita iha be seidauk ne'e ita iha tanba odamatan ne'e ita uza be roda. Ne'ebé ita dudu roda ne'e halai sees tiha ona be odamatan ne'e nia monitun kedas ba be azuleju leten. Ne'ebé agora ita dudu bá mai la di'ak. Ne'ebé durante ne'e ita-nia pasiente sira ne'ebé mai iha fulan tolu, fulan haat nia laran, ita-nia pasiente sira ita lori tun ba be han dia be mai ita raio-X tiha mak mai fila fali. Ne'ebé agora ita hein de'it ita-nia pedidu ita bá tiha ona ita-nia ministériu, hein tan oituan, karik be sira bele tau ona osan para hodi fó tender ba ema sira. Francisco Armando hatutan, durante prosesu transferénsia pasiente ba Hospital Nasionál, iha pasiente balun ne'ebé lakon sira-nia vida iha dalan, tanba antes mai ospitál pasiente iha ona kondisaun ne'ebé grave. Ne'e mós dala ruma mai ne'e la'ós tanba atu hasai raio-X mak lakon vida ka la'ós ne'e, só pasiente sira ne'ebé mai ne'e grave tebes. Ne'e husi munisípiu hanesan Lospalos, Viqueque mai ne'e grave tebes, ita presiza haruka lalais ba Dili, ne'e dala ruma mós sira iha dalan klaran ne'e sira bele iis kotu. Pasiente ne'ebé durante ne'e transfere husi Baucau ba Hospital Nasionál mak sira ne'ebé hetan asidente, no mós pasiente ne'ebé sofre tuberkuloze. Feliciano Venâncio Belo, GMN.